Luna di april a ser declara door di gobierno como luna contra di abuso di menor, kiermen cu ta bay bin di actividadnan, mi ta supone, di parti di gobierno pa loke ta trata esaki. Y mi ta kere cu nos como ciudadano ta hopi critico pa loke ta trata locual gobierno ta haci pa loke ta trata abuso di menor. Por bisa cu e minister Evelyn Wever-Croes a anuncia tur locual ta bay worde haci e luna aki. Sinembargo, e no ta e minister encarga cu asuntonan social. El a pasa bula dilanti minister Rocco Chong pa haci esaki, mientras cu e, di su turno, a priminti cielo y tera, tempo cu e no tabata minister, na aña prome cu aña 2017, el a priminti cu e lo pasa un ley di 6 minuut. E ley aki nunca no mira claridad di luz pa asina drenta parlamento. Y awo mi ta mira cu e ta pensa diferente, locual cu e tempo ey tur e diferente profesionalnan ta indica. Y na aña 2017, ora cu gobierno a drenta, en todo caso gobierno di signatura geel, conhuntamente cu otro gobierno nan a drenta gobierno, nan a anuncia of nan a hasi cu tin un crisis social, a usa dos mucha cu e tempo ey a wordo abusa y maltrata door di nan mesun un mayornan. Y asina Evelyn Wever-Croes y e tempo ey minister Glenbert Croes a bin cu un social crisis plan cu a costa nos pueblo 38 miyon florin y a hasi como si fuera nan ta bay inverti den sector social. Nan a priminti diferente organisacionnan y entidadnan social cu nan ta bay yuda nan. Sinembargo, e diferente organisacionnan, fundacionnan ta trece padilanti cu nan no a haya yudansa cu nan a spera di haya. Ademas tambe a bin proyectonan cu a wordo anuncia, proyectonan a start up, pero no por continua pasobra no tin e medionan financiero. Y ademas di esaki tambe a bin cu diferente contractantenan cu lo mester a baha wachtlijst, pasobra cu e meta di e crisisplan e tempo ey, cu e minister a indica cu tin hopi casonan, tin wachtlijst, no tin registracion, no tin cooperacion, dus tur e diferente critica ariba e tempo ey gobierno di AVP, cu e tempo ey tabata enfoca ariba concientisacion di nos hendenan contra di abuso. No, esey no ta bon, a bin cu tur e diferente criticanan ey y e ora a pone contractantenan na trabou y naturalmente, si bo tin contractantenan ta papia cu e clientenan un, dos, tres biaha, naturalmente bo ta kita e wachtlijst. Sinembargo, e casonan di abuso di menor ta rekeri un guia mas profundo, un guia di mas tempo, duradero. Ami a traha di riba tereno y mi sa cu e no ta un, dos, tres conversacion, e no ta un biaha cu bo papia cu e mayor mande referie na un of otro instancia bo ta soluciona e caso. E ta casonan cu ta rekeri mas tempo y tin biaha te hasta de por vida cu e cliente ta keda bin seca otro profesionalnan pa asina e por haya e sosten y yudansa. Bo tin cu traha, laga nos bisa, pa locual cu ta e proceso cu tin. Y mañana mi ta tene nan bisa como critica profesional. No, mi no ta criticando ni un profesional. Tur e profesionalnan riba tereno social ta trahando debidamente, pasobra nos tin contacto cu nan, bo ta mira cu e cantidad di casonan ta keda halto, nan ta haci nan esfuerso, nan ta luchando cu locual cu e medionan financiero limita cu nan tin, pero esey no ta e caso cu tin critica riba nan, pero ta necesario si e vision, bo ta bisa, a largo duradero. Un vision cu ta acapara e proyectonan pa nan continuacion. Pasobra cu na momento cu gobierno ta anuncia un proyecto y e sa cu e placa ta bay caba, cu no por sigui cu e proyecto, bo ta haya cu e no tin un vision corecto. Y esey tambe e diferente profesionalnan a trece padilanti tambe den parlamento ora cu nos a tin sesionnan informativo cu nan, nan ta trece padilanti cu nan ta prefera cu gobierno ta duna nan, por ehempel, un trahador, un terapista, den funcion den e departamento y no via di un fondo manera cu gobierno a bin cu un fondo cu ta wordo dirigi e tempo ey door di minister y un fondo cu ta hasta ilegal, cu na momento cu CAFT a keda bati riba dede di e ministersnan, nan a bin e ora formalisa e fondo aki di crisisplan pa asina por hustifica y por un tiki mas transparente. Pues tin hopi cos cu a pasa den e asunto di abuso di mucha. Den e caso aki nan, mi ta kere si un dado momento nos mester bay over na tin un ley cu ta di ayudo na hobennan, un ley di hulp, jeugdhulpverlening, caminda cu ta Definí diferente prosesonan, ta definí diferente formanan di kooperashon, kua instansianan mester ta in charge, kua instansianan mester kooperá ku otro, kon e registrashon mester ta pa bo por tin reglamentashon a base di esaki. Anto e ora en bèrdat bo por zòrg ku e diferente instansianan e ora por kumpli ku lokual ta den regla. Mi ta kere nos tin ku bai tambe den direkshon einan banda di tur lokual ku mester wòrdu hasí pa nos por garantisá no solamente pa e hóbennan ku ta víktimanan di abuso pero tambe en general, pasobra na e momento aki nos tin banda di abuso di mucha, nos tin tambe kantidat di kasonan di pobresa di mucha ku nan no ta haya sufisiente alimento, nan e ora nan ta haya problemanan di salú mental. Ke men tur esaki ta hoop op ku nos ta bai haya mañan un mas problemanan den sektor sosial. Ke men akinan un apelashon e ora pa gobièrnu pa asina para einan stòp di makiyá i hala manga di kamisa, bisti un pa e damanan bisti un karson òf shòrt, bai kana den pueblo, anto wak kon bo ta bai yuda e mayornan ku tin nan yunan ku tin ku a pasa den abuso di miñor.